Күн эмиэ үчүгэй сүрдээх үчүгэй хонуу кэллэ. Ол курдук Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев бэйэтин этиитигэр бу Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгинээҕи биэрэги оҥорууга харчыны баһаар харчы баһаарынна диэн эттэ. Үс сыл устата 700 мөлүйүөннээх үлэ барыахтаах диэн. Бу үлэ бара сатаабата ыраатта. Дьиҥинэн Мин манна баһылыктыы киирэхпиттэн киирсибит-киирсибин гынан баран икки төгүл проегы уларыйан төһө уочулута экспертиза ааһан ол экспертизаларын сороҕор ааһан сороҕор төттөрү ытаннар бу бу былырыын барыта экспертиза барыта аахса диэн буолта онно Хаками Милановичтаах күскүллээбиттэрэ диэн кинилэргэ махтаныахха наада Мин Хаками Милановичка үлэлээн бэйэм махталын тиэрдэбин. Уонна Оруобуна били Госдума Гурхаана манна Даанчыга кэлэн уонна кэлэ дьааран эмиэ Минфиҥҥэ куру-куруйан бу мин экология өйүүллэр бу туох киирэхтээҕин ону Минфинтэн инньэ сатарын билэн онно куруйбутугар эппиэт көрбүтүн көрбүтүм. Онно бу эһиги күлбэт кыһылга үгүс мүнэ көрүөххүт диэн баарда. Онон буолана уоса күүһүнэн ити Ил Дархаммыт, депутаппыт, уонна ол министрдэрбит иһин бары бииргэ үлэлээннэр бу үлэ өтөн харчы кылынна диэххэ наада. Онтон билигин ол харчыта кыллыбытын үрдүнэн билигин үчүгэй подрядчик көстөн, ол күүскэ үлэлээн бу үөһээ бүлүүлэр бары күүскэ оҥоһуллахпытына биэрэкпит ууллара тохтуо диэн эрэл баар. Биһиэхэ уонна биэрэкпит ууллар биричиинэтэ өйдөнөр, уу кэллэҕинэ дэлби илитэр, илитэн баран онтугар ууллар. Диэн маннык уу охсон куурайан ууллара буотах диэн баһарбыттара. Онон биэрэги бэйэтин сплошь маннык баран көтөҕөр. Туох бай тилэри тутуллуохтаах. Урукку тохторо уонна шпор диэн этэ, ону хаҥаттан барытын оҥорторбуттара. Онон хаҥа проегынан хаҥа тутуу барыахтаах.